Kommune Kujallermi illoqarfinni nunaqarfinnilu tamaginni qisunnik eqqakkanik ikuallaanissaq Naalakkersuisunit immikkut ittumik akuersissutigineqarpoq. Qaqortumi aamma sanaartorfiit naligiigamigit mittarfiliortut taava kollegialiortut assigiinngitsut. Taava taamaakkami qisunnik amerlatsitooqavugut. Ukioq manna aasaanerani Qanorooq siulleq aallartipparput. Inuiattut ullorsiornitsinni kulturikkut nersornaaserneqartoq angerlarsimaffianut aamma pulaassavarput, isiginnaarluarisi. Qisuit eqqakkat Qaqortumi ima amerlatigipput. Qaqortumiinnaanngitsoq Kommune Kujallermili illoqarfinni nunaqarfinnilu allani aamma tamanna ajornartorsiutaammat eqqakkat qisuit ikuallanneqarnissaat Naalakkersuisunit immikkut ittumik akuerineqarpoq. Eqqakkanik immikkoortiterivimmi qisuit eqqakkat amerlatsikkaluttuinnalersimasut eqqakkanik immikkoortiterivimmi aqutsisup Frederik Carlsenip maluginiarneqarpaa. Tassa taamaappoq, Qaqortumi aamma sanaartorfiit naligiigamigit mittarfiliortut taava kollegialiortut assigiinngitsut. Taava taamaakkami qisunnik amerlatsitooqavugut. Qaqortumili kisimi taamaanngilaq, Kommune Kujallermi illoqarfinni nunaqarfinnilu tamaginni tamanna ajornartorsiutaammat qisunnik eqqakkanik ikuallaanissaq avatangiisinut pinngortitamallu naalakkersuisoqarfimmut qinnuteqaatigineqartariaqarsimavoq. Ikuallaasinnaaneq. Taava ikuallaassagitta, ikuallaqqaarusukkut qaavani ileriarlugit, assileqqaarlugit. Taava ikuallattarpat, nunguttarpat aamma assileqqillugit, taava nutaanik taarserlugit ikuallaaqilluta. Ikuallaasoqassappalli sila qanoq innersoq anorilu aamma sumut sammiveqarnersoq apeqqutaammat suli ikuallaasoqanngilaq. Ullaatungaa silassaa takigakkit siallertileraatut ualimut. Taava aqagussava arlaqalaannguatsiarpoq sialii najissavaatigut. Tassa qisuinaviusussaapput akoqartinnaveersaarlugit, plastikkinik tamakkuninnga. Qisuinaviit immikkut katersissapput. Ikuallaasoqalerpat pujuata illoqarfiup tungaanukannginnissaa aamma apeqqutaatinneqarpoq. Tassa aneraa qanoq innersoq paasiumisariarlugu aatsaat ikuallaasinnaasuugut. Qisuit igitat takkussuuttuarmata ikuallaasinnaaneq akuerineqaraluartoq ikuallatassat nungilertussangatinneqanngillat. Tulleriiaatilertarput lastbiilit marlunngorlutik pingasunngorlutik, taava saniatigut aamma biilit, biilivinnaammat soorlu makkua. Aamma qisunnik imaat, igitsisarput. Taava qisuit annertunngikkaangat poortugassanik ilanngutiinnartarput. Kaniip qaasortaq. Piaartumik ikuallaasoqarsinnaalissasoq Frederik Carlsenip neriuutigaa. Taanna juuli 30 nallertinneq amerlanerpaat ikuallassinnaaneq neriuutigeqaara. Kisianni oqarsinnaanngilanga sila massakkut sialii siullerpallalerama. Neriuppunga sapaatip-akunnertullu silassaq ajunnginnerulaassasoq. Kommunit silami eqqakkanik ikuallaasinnaaneq qinnuteqaatigippassuk Naalakkersuisut juulip naanerata tungaanut akuersissuteqarsinnaapput. Angut inuusuttoq Upernavimmi ujaarineqarpoq. Politiit namminnerlu kajumissutsiminnik ikiuuttut arfininngornerup unnuaanili angut 22-nik ukiulik ujaaraat. Ajornerpaamik pisoqarsimanissaa ernummatigaarput. Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Carl Sværd ullaaq oqarpoq. Upernavimmi innuttaasut kajumissaarneqarput, quit, umiatsiat sumiiffiillu allat ujaarineqartup sumiiffigisinnaasai misissoqqullugit. Politiit ujaasineranni kajumissutsiminnik ikiuuttut arlallit angut sineriammi ujarsimavaat, sulili nassaarineqanngitsoq pigaartut pisortaat paasissutissiivoq. Pisoq pillugu paasissutissaateqaruit Kalaallit Nunaanni Politiit oqarasuaataannut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Maani Pituffimmi qallunaanut kalaallinullu sulisunut atugassarititaasut ilungersunartut nutaarsiassaqartitsivimmit DR-imit allaaserineqarpoq. Pituffik Space Base-imi kalaallit qallunaallu sulisut kattuffianni Danske Byggefagimi pisortaq tamanna pillugu ilaatigut ima oqarpoq. Ilaasortatsinnut paasissutissiissutigineqartut tassaapput atorfinitsitsinissamut aningaasassaqanngitsoq, kingoraartissanut aningaasassaqanngitsoq, pisariaqartumillu toqqorsivimmik pilersitsinissamut aningaasat pigineqanngitsut. Taama Danske Byggefagip pisortaa Søren Sandkirk DR-imut oqarpoq. Suliffeqarfik Inussuk Pituffimmi sullissinermut isumaqatigiissuteqartuuvoq. Inussuk suliffeqarfinnit Victrus Services A/S-imit aamma Perma-Greenimit pigineqarpoq. Naak Perma-Greeni Inussuup annerpaartaanik piginnittuugaluartoq Amerikamiut suliffeqarfiutaa V2X Pituffimmi ulluinnarni ingerlatsisuuvoq. Ernummatit pimoorullugillu eqqumaffigineqartut Perma-Green aamma Inussuk DR-imut allapput. Kalaallit Nunaanni kulturikkut nersornaat 1982-imi pilersinneqartoq ukiut tamaasa inuiattut ullorsiornermi tunniunneqartarpoq. Nipilersortartoq isiginnaartitsisartorlu Miki Thomsen ukioq manna nersornaaserneqarpoq. Ilulissani inuuneq qanoq pinerpoq. Uanga aamma ilisarisimalluarakku taanna. Miki Thomsenip kulturip silarsuaani assigiinngitsorpassuarnik suliaqartuunini ilisimaneqaatigaa. Taassuma nersornaaserneqarnerminut suna patsisaanersoq aperigatsinni ima akivoq. Suliffiga nuannarigakku. Aamma malugisarpara soorlu suliaminni nuannarinnittut isigalugit qanoq nuannertiginersut, nersualaarusunnartarlutillu. Suu. Ukioq mannalu kulturikkut nersornaaserneqartup nersornaatisinini nuannaarutigaa. Qanoq igivallaanngilara, oqarpunga nuannaarlunga maluginiarneqarsimammata suliarpassuagut. Suliarpassuakkaanngitsoq, suliarpassuagut maluginiarneqarsimammata. Kisianni taanna, ila aamma oqarpunga taanna pillugu sulinngilanga. Tiguara periarfissaalluarmat oqariartuutinni, qanoruna, nipinnguartitsinissamut. Nersornaaserneqartup nunarsuarmioqataanerunissarput ilaatigut oqariartuutigaa. Unaanna nakkukkatsigu. Eqeersaarusunnartaqaaq. Kisianni aamma paasisinnaavara allamiissimanngikkaanni qanoq paasiuminaatigisinnaanersoq. Ila uanga nunarsuaq angalluvigigatsigu inuuffigalugulu. Tamaaniikkaangattalu kinaassusersiorfigineqanngisaannarluta apeqquserneqarneq ajorput una illit maani nunaqavissuunnginnavi maani maaliussanngilatit. Ila wow. Taamaammat maanga uteraangama tupattarpunga nunaqavissuunngitsunut ilaluarnerusoq. Soorlu paasisinnaavara uagut nunatsinni inuusugut siuttuussasugut, uanga aamma taanna suliniutigaara kissaatigalugulu. Nipi. Qujanaq. Qujanaq. Inuiattut ullorsiornitsinni oqalugiaanni naalisarlugu ima nassuiarpaa. Paasiuminaappoq, nalunngilara paasiuminaattoq, ila, soorlu. Kiffaanngissusia aamma paasiuminaappoq inuppassuarnit sunaanersoq. Naamik isumarpassuugamik. Taannaana isumaliorneq. Isumaliornitsinni annilaangalertarpugut. Paatsiveerulluta. Miki Thomsenip Skavimmini assigiinngitsorpassuarnik suliareerikkaminik toqqortaaterpassuaqarnerarpoq. Filmiliornissarlu maanna siunniuteqqavaa. Eqqumiitsuliortut inuillumi tamarmik nuannarisaminniikkaangamik isumassarsiornerat sikkeralertarpoq. Malugisarpara arpakkaangama immaqa tassa arpatsillunga qasulaaleraangama, ilerasunneri assigiinngitsullu inissaarullutik suujunnaaraangata taava kreativiteti puilalluni aallartinnerusartoq. Pinngorartitsineq taanna. Suu, tassa, annilaangassutikka eqqasuutikkalu, qanoq pinerpoq, illikaraangata puilasoq puilallualertarpoq. Taava ikiorneqartuuguma niaqorluutissarpassuit tamakkua allanik isumagineqartuuppata taava puilasoq puilalluarnerussagaluarpoq. Kalaallit Nunaanni kulturikkut nersornaaserneqartup saniatigut Malu Lange Naalakkersuisut kajumissaasiuttagaannik nersornaaserneqarpoq. Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit imaluunniit Qanorooq takoqqikkusukkukku nittartakkatsinni aamma isiginnaarneqarsinnaavoq. Ilisimatitsissutigilaassavara silamik ilimasaarut KNR TV-kkut aallakaatinneqartartoq aasaanerani aamma allannguuteqalaarmat nuna tamakkerlugu silamik ilimasaarutaassammat. Taannalu Qanorooq naareeriarpat isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.